A donghnak ah caang hleiruknak ah Paul nih tehte khaan ṭhanmi cu Pathian temple le idol cu khuachia cu siasal cu zeitindah hmunkhat ah lungkhahnak an ngeih khawh lai ee ti. Hika zawn ah temple tiah timi hi zeidah chim duhmi si cun Greek in temple timi ca biafang pahnih hmanmi um i pakhat cu a leng phaw vialte hau le pang le khampawng vialte ca a huap khomi biafang pakhat um i cucu Heron ti si. Amah Pathian a umnak khi Pathian tlangbawi a vung luhnak hmun thianghlim bik ca i hmanmi biafang pakhat um i cucu naos ti si. Ka hnun vun ka zul ta hmanh u. Naos N A O S Naos ti si. Pathian a um bakbaknak ca i hmanmi Greek hi naos ti si. Cu naos cu amah Pathian bakbak khua a saknak kha si. Paul nih Korin khua ca ṭial tikah nannih cu Pathian temple nan si a ti tikah Heron biafang hmang loin a Pathian umnak bak kha nanmah hi nan si. Cu Pathian umnak nan si caah siasal he cun zeitihmanh in rianṭuan khawh ṭi le chungkhar ah hin thil a kal kho lo tiah Paul nih tehte a khaan i cucu zumtu le zumlotu kan hmanthlak a si. A pawng i a hmanmi hi idol ti si. Idol ti cu I D O L idol kha si. Idol cu mi hi Mirang holh si lo. Idol ti hi Mirang holh si loin Greek holh si. Idolon ti na rami si. Idol L pinah khan O N theh law cucu Greek si. Idolon na ti lai maw idolon na ti lai maw khakha Greek a si. Greek holh kha Mirang nih direct in a lak i a pin lei i on kha a hlonh i idol tiah Greek biafang kha Mirang holh a cangmi si. Cu idol cu Mirang in an leh Greek kha Mirang a hung can tikah Bible nih zeitinak ca dah hman tiah cun Pathian airawltu siasal thil pakhatkhat muikeng in ser i Pathian aiawh ah minung nih an biakmi ca i hmanmi biafang ah Bible nih a hman. Kan hnulei ah Laitlang ah hlasak puai an ngei i cu hlasak puai an ngeihmi ahcun a tlang an tarmi cu Chin Idol tiah an ti. Chin Idol tiah an ti i Bible biafang i ka leh si ahcun Lai siasal ti si. I Lai siasal ti kha direct cun a phi a chuak hnga sinain idol ti a sullam cu muikeng tinak si, ai lo tinak si. Ai lo muikeng tinak zong a si chih nain idol timi biafang hi a tlangpi vawlei cung le hi Bible ah hman tikah hin muikeng hman loin siasal nihin i Pathian tu biak loin thilnung lo thilnung he i loin ser i Pathian ai ah biakmi peng ah hin hmanmi biafang a si. Khuachia hi a zer tuk i Chin a phunphun a hmai ah Chin Star zong maw a zei a phunphun hman khawh ding biafang um ko bu ah khan kan mifim hna thinlung ah khuachia nih rian a ṭuan i kan fanu le kan fapa hlan saktermi hna title kha Chin Idol ti an ti. Bible ah idol ti ummi hi kannih cu Bible biafang ah kalmi kan si caah idol va ti law idol cu Mirang zong nih a tlangpi thu nan ruam cu siasal kha si peng. Sinain Greek study na tuah ahcun siasal lawng cu si lo ee, muikeng ai lo ti zong cu a si ko bu ah a tlangpi theihnak ah hin siasal ti si. Chin Idol tiah hla an kan phuahpiak eh hlasaknak puai an tuah i Facebook ah comment nan rak pekmi hna kha ma cu si. Khuachia hi a zer tuk i zumtu nih kan cawlcanghnak paoh ah hin a ṭuh in counterfeit in luh a duh peng i min dang ṭha ṭha milung tuai biafang tuai tam lote biafang ṭha ṭha hi vialte Bible biafang vialte lak hi Laimi Khrihfa ai timi hlasak zuamnak i khuachia ai hmanmi biafang kan vun hman hi cu a mak ngaingai. Nanmah pawl zong cu nan um sawsawh i aw. Nan i Mirang ram ah nan um i fak deuh i vun kan tlangtlak awk kha nan um sawsawh ve i Laitlang zong he fak deuh in hmailei ah cun kan tlangtlak u law khuachia nih hmunhma lak a duh peng. Cucaah Paul nih tete khanmi cu zumtu le zumlotu cu temple thiang le siasal bantuk nan si caah Pathian temple thiang le siasal cu hmunkhat ah thil i hrawm khawn rianṭuan ṭi khawh a si lo bantukin piangthar le piangthar lo innchungkhar khal kan ser tikah hin thil a kal kho tawn lo tiah a ti bantukin Pathian minung hna innchungkhar khar hi a biapi taktak i nupi na ṭhit tikah piangthar nupi rak ṭhi ko. Pasal na kawl tikah piangthar pasal bak hi rak kawl law thla rak cam ko.